Regional. Idol Lawrence, go ahead. Nakita na nalami sa bangka iti agtawen sa nga 17 alalaki iti karayan ti barangay Duplas, San Juan, La Union. Basar iti report iti nailian na pulisya ket na panagdigos iti biktima ken dagiti classmate na iti nasa o alugar iti Hulyo 6, 2025 ngem gapu iti napigsa nga ayos ti danom ket naiyanod ken nalmes iti barito. Ginandat nga isalbar dagiti papagayam na iti biktima ngem napaay dagitoy gapu iti narisgo a kondisyon iti karayan. Imbatad ti pulisya nga insigida ang nagkidaw iti tulong dagiti ubing ket insigida ang nagisayang kat iti search and rescue operation iti San Juan PNP kadwada iti San Juan BFP, Philippine Coast Guard, MDRRMO ken dagiti maseknan a residente iti lugar ngem daksangga sa tanan isa na bangkay iti anakita da iti barito. Nagbalaag iti LUPPO wenno iti La Union Police Provincial Office iti amin nga awan kuma iti agturong iti karayan no kasta a panagtutudo. Para ti IFM News, Idol Lawrence Corpus Martinez, tatak, Arame.